Үтүө киэһэ буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Трудых. Горнай Бэдьигэстээҕэр иккис республикатааҕы эдэр фермер дьылыбай оонньуу ыытылла турар. Бүгүн Дьокуускай үрдүнэн дойду үрдүнэн культура үлэһитин күнэ. Олоҥхо дойдутун кустуга диэн маҥнайгы республикатааҕы оҕо талаанын көрүү күрэхтэһиитэ ыытылынна. Иккис күнүн Горнай Бэрдьигэстээҕэр иккис республикатааҕы эдэр фермер дьыловой оонньуу ыытыллар. Саха сирин улуустарын чиэһин сэттэ хамаанда көмүскүүр. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар ыччат чахчы олоххо киирэр, бары саҕалар бырайыагы көмүскүүр. Сиһилии Горнайдааҕы улуустар бөлөхпүт сюжетыгар. Күн бастакы аҥарыгар кыттааччылар икки бөлөҕүнэн улууска баар бөдөҥ сир бааһынай хаһаайыстыба 116 ынах сүөһү турар механизированнай комплексыгар итиэннэ Маай тыа хаһаайыстыбатын потреб кооперативын үрүҥ илгэни оҥорон таһаарар сыаҕыгар сырыттылар. Онньоору, ону-маны билээри, көрөөрү кэлбитим. Салгыы Сэмэн уонна Софрон Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр эдэр фермер дьылабыай оонньуу үөрүүлээх арыллыытыгар республика Ил Дархана Егор Борисов салайааччылаах делегация сүрүн ыалдьытынан буолла. Үрдээҕин үөрдүм, ытыы-хотуу, чахчы патриотическай өйдөбүллээх, тыа эрин сайыннарыахха диэн бэйэлэрэ үлэлии-хамсыы сылдьар уонна итэҕэйэр ыччаттар кэлбиттэр диэн кинилэр ыарахаттар баалларын бары үчүгэйдик билэллэр, үөскээбит тылларын иһиттэригэр билигин проблемалар хайдах баһарыллыахтаахтарын уже өтө көрөр булбуттар. Ол оннук өйдөөх санаалаах ыччаттар билигин тыа иһигэр дэлэйдэхтэринэ, элбээтэхтэринэ бүтэ тыа сирин сайдыытын толоммут хайысхаларбыт олоххо киллэрбит улахан кыахтар үөскүөхтэрэ. Кыттааччыларга эрдэттэн былааннаммыт икки сорудаҕы таһынан республика президенэ тутатына икки сорудаҕы эбэн биэрдэ. Онон быйылгы оонньуу хаһааҥҥытааҕар да тыҥаһыннаах буолара сабаҕаланар. Республика салалтата кэлиҥҥи сылларга тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар сүрүн болҕомтону туһаайар. Манан сиэттэрэн быйылгы күрэххэ республика салалтатын үгүс салааларыттан жюрига турдулар. Түмүккэ эдэр фермер дьылабыай оонньуу кыайыылаахтара биир нэдиэлэнэн буолуохтаах республикатааҕы министр оонньууга кыттар чиэһи ылыахтара. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Россия юстиция министра Александр Коновалов рабочай сырыытын чэрчитинэн мунньахха Саха сирин территориальнай салаалара ааспыт сыллаа түмүктэри иһитиннэрдилэр. Маны таһынан федеральнай служба быйылгы сылга туох ханнык үлэни тэрийиэхтээҕэ этилиннэ. Саха сиринээҕи управление салайааччыта Ольга Романова бэлиэтээбитинэн республика сыллата хас даҕаны пакет нормативнай-правовой докумуон ылыллар, онтон салгыы аакталар кытаанах экспертизаны ааһаллар. Үгүс кыһалҕа хотугу оройуоннар нэһилиэктэрэ Дьокуускайтан ыраахтарыгар олоҕурар. Бу сүрүннээн адвокатура уонна нотариат оҥорор өҥөлөрүгэр көстөр. Онон билигин тоҕус улууска юридическай сулууспа аһыллан үлэни ыыталлар. Александр Коновалов республикатааҕы салаалар үлэлэрин үчүгэйинэн сыаналаата уонна юстиция үлэтин тэрийиигэ Саха сирэ биир бөдөҥ регион буоларын ыйда. Таатта улууһун Чөркөөхтөөх модульнай балыыһата көрөр уонна ыарыһахтары сытыарар, эмтиир икки хайысханан үлэлиир арыллыбыта. Сылаҥар ааспыт саҥа балыыһа үлэтин биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Тыараһа Чөркөөх уонна Даайа Амма дьонун-сэргэтин көрөр, эмтиир соруктаах модульнай балыыһа германскай тутуунан алта эрэ ый иһигэр Чөркөөх килбиэр киинигэр дьэндэйэн ахсынньыга аһыллыбыта. Кыһын устата саҥа балыыһаҕа үс нэһилиэктэн үтүмэннээх киһи көрдөрөн, балыыһа бары эриэккэһин эт бэйэлэринэн билбиттэр. Сылаас тымныы уулаах, толору хааччыллыылаах саҥа тутуу аҥаара 10 миэстэлээх стационарга анаммыт. Кэҥэс сырдык палааталар, чуумпу эйгэ, тып-тап ыраас көстүү, киһи эрэ туруга тупсуох дойдута. Иккис хонук уһатабын, сахарный диабеттаахпын уонна сүрэҕим куһаҕан. Балыыһабыт оттон туох да ааттаах үчүгэй, хабыс саҥа балыыһа сытан абыранан эрэбин диэххэ дуу. Сөп. Благоустроенный. Благоустроенный, барыта баар, иһийдэ туалет. Манна уунабыт. Тэрилтэ сүрбэччэ үлэһиттээх, үксүлэрэ бу эйгэ ымпыгын-чымпыгын биэс тарбахтарын курдук билэр опыттаах дьон. Эмтиири таһынан ыарыһахха истиҥ эйэҕэс сыһыан кыһалҕатын истии манна биир бастакынан өрө тутуллар. Уонна сылааһа, ырааһа, сырдыга боруоста наһаа үчүгэй. Киһи эрэ кырдьык сатаан эмтэниэх курдук. Инньэ гынан оттон манна киирэммит сирэйбит-харахпыт сырдаан ыарыһахтарбыт даҕаны били киирээт да үтүөрэр курдуктар. Онон наһаа үчүгэй. Онно тэҥнээтэххэ кырдьык наһаа үчүгэйдик ыраастык оттубут тутан олордохпутуна сөбөтүк үлэлиэхпит. Балыыһа бэйэтэ физия кабинеттаах лабораториялаах буолан чахчы да дьон абыраммыт. Онон дьон тыынын өллөйдөһөр, күүс угар эмтиир саҥа тутуу үс нэһилиэк олохтоохторун үөрүүтүн үксэппит. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн дойду үрдүнэн культура үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Халандаарга маннык даата 2008 сыллаахтан киирбитэ. Быйылгы культура сылыгар туһааннаах эйгэ үлэһиттэрэ идэлээх бырааһынньыктарын хаһааҥҥытааҕар да өрө көтөҕүллэн туран көрүстүлэр. Уоскуйун, намыйын, Кэнэҕэһин дьоммут-сэргэбит барыта үөрүөхтэрэ-көтүөхтэрэ. Алгыстаах үтүө тылынан арчыланан, культура үлэһиттэрэ санааларыгар санаа эбиллэр, айар-тутар сонун толкуй тобуллар. Күн бүгүн республикаҕа үс тыһыынчаттан тахса культура үлэһитэ олох үлэ үөһүгэр сылдьар. Онуоха быйылгы культура сыла саҥа аартыгы арыйда, саҥа үктэлгэ кынаттаата. Оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ бары кэлэн кыттаннар үөрэн-көтөн бу культура сылыгар туруктаах буолууга бу бэйэ бодону тардыныахха диэн араас фестиваллар, конкурстар, республиканскай, международнай таһымнаах араас күөн күрэстэр бөҕөтө буола тураллар. Кинилэр үлэлэрин түмүгэ тутааччы курдук хараххар субу көстөн кэлбэт эрээри, туһунан эридьиэстээх, олус түбүктээх. Тоҕо диэтэр, культура олох быстыспат сорҕото, бөҕө ис тутула. Ол иһин туһааннаах эйгэ үлэһиттэрин өйүүргэ болҕомто күүһүрдэ. Республикаҕа культура туһунан сокуон оҥоһуллар, үлэ төлөбүрэ биллэрдик үрдүүр. Бу кэнники сылларга культура туһунан сокуон туһунан улаханнык кэпсэтии ыытылла турар уонна сокуон киирдэр диэн баҕалаахпыт. Тыа сиригэр кулууп олох эргийэр киинэ. Билигин дьон-сэргэ сынньанар условиятын тэрийиигэ, материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ эмиэ үлэ балайда кэҥээтэ. Күп нэһилиэгэр даҕаны, Эдьээн нэһилиэгэр даҕаны хаҥа кулууп тутуллуохтаах былаан быһыытынан онон сэргэхсийии бара турар. Культура салаатыгар киинэ ойуччу миэстэни ылар. Билигин сылга ортотунан отуттуу саҥа киинэ уһуллан экраҥҥа тахсар. Маныаха республикаҕа киинэ индустриятын сайыннарыыга ааспыт күһүн президент Егор Борисов анал ыйааҕа тахсан кэскиллээх хардыы оҥоһуллар. Киинэ концепцията хайдах хайдарын туһунан биһиги саҥа сокуон олохтоору оҥороору сылдьабыт. Ол онно дьэ инвестиция диэн киириэхтээх уонна дьэ биһиги эдэр режиссердарбыт аан дойдуга биллиэх буолуохтара дьаһаныбын. Быйылгы культура үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыга киэҥ хабааннаахтык бэлиэтэнэр. Бу күннэргэ улахан форум ыытыллан, хотугу эргимтэҕэ сытар сиргэ культураны өрө таһаарыыга дьоһун түмүк оҥоһулунна. Биһиги Арктикабытыгар сайдарын туһугар анал сыһыан наада диэн. Ол анал сыһыан сүрүн государственнай политика быһыытынан Арктика зонатын сайдар стратегиятыгар арктическай культурный кластер диэн ураты программа оҥоһуллуох тустаах диэн. Бүгүн культура үлэһиттэригэр аналлаах үөрүүлээх дьоро түгэн Саха театрыгар буолла. Манна Россияҕа культура сайдыытын кэрэһэлиир биир сэргэх сонун көстүү болҕомтону тарта. Театр фойетыгар арыллыбыт көстүү чахчы да ураты дьикти буолла. Уон ахсыс үйэттэн саҕалаан бүгүҥҥэ диэри культура тарҕаныытын бары кэмэ хабыллан саҥа толкуйу үөскэттэ. Выставкаҕа сырыттым. Туох да дьахай выставкалары көрөттөөтүм. Өссө даҕаны инникигэ кэскиллээҕи эрэннэрэр холобура сэргэхсийиини хаҥаны күүтэбит. Онон культура үлэһиттэрэ өбүгэ саҕаттан кэлбит үйэлээх үгэскэ олоҕуран, саҥалыы хараҕынан олох тэтимин кытта тэҥҥэ үктэһэн, кэрэни, үтүөнү айа-тута сылдьаллар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аҕам саастаах пенсия олорор дьоҥҥо кредит ылар кыах баар буолла. Ол курдук Восточный экспресс баан дьоҕус кредити бэрт түргэнник оҥорон биэрэр. Салгыы кэлэр сюжекка. Күн уһаата эрэ, үгүс саастаах дьон даачаҕа тахсан ыраас салгыҥҥа сылдьаары, хамсанаары тиэтэйэр. Ону таһынан биллэн турар устар кыһыны быһа былааннаабыт даачатын тэлгэһэтин киэргэтэр кыракый тутууну олоххо киллэрэргэ дьулуһар. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор клиеннарбыт кредит ылаллара бэрт судургу буолуоҕа. Биэнсийэлээхтэр саамай эппиэтинэстээх дьоннорбут. Онон кинилэргэ ордук кыһамньылаахтык сыһыаннаабыт. Өскөтүн үгүс бааннар биэнсийэлээхтэргэ утары баран харчы иэс биэрбэт буоллахтарына Восточный экспресс баан аҕам саастаахтарга анаан анал акция тэрийдэ. Онон биэнсийэлээхтэр быйыл былааннаабыт беседка эрэ тутуутунан муҥурдаммакка, эбии даачаларын тэлгэһэтин тупсарыахтарын сөп. Билигин сыаналаах малы-салы табаарыларга ыйдааҕы пенсияны мунньан күнү-дьылы бараабакка, биһиги бааммыт өҥөтүнэн туһаныаххытын сөп. 15 мүнүүтэ иһинэн төһө суумманы, төһө болдьоххо ылары сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрэ эһиэхэ. Ким мунаахсыйбыт сиһилии билсиэн баҕарар күөх экраҥҥа көстөр телефон нүөмэригэр эрийэн тиийэҥҥит баан консультаныттан толору хоруйу ылыаххытын сөп. Эрийэн тиийэргит иһин харчы уһуллубат. Сааскы түбүктэр 15 мүнүүтэ иһигэр быһаарыллыахтара. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин спордун историятыгар аан бастаан боксаҕа Россия чемпионатыгар биһиги республикабыт хамаанданан түмүккэ бастакы миэстэни ылла. Самара куоракка буолан ааспыт устудьуоннарга дойду чемпионатыгар 11 боксер кыттыбытыттан биир кыһыл көмүс, үс сүрүн көмүс уонна түөрт боруонса мэтээлгэ тигистилэр. Чемпионат кэмигэр Азия оҕолоро дирекция салайааччыта Владимир Максимов уонна норуоттар ыккардыларынааҕы устудьуоннар спортарын федерациятын техническэй директора Эдуард Абдульманов бу сайын Дьокуускайга буолаары турар аан дойду чемпионатыгар бэлэмнэнии туһунан кэпсэттилэр. Муус устарга 14 күнүгэр маҥнай Манна тэрийэр комитет көрсүһүүтэ буолуоҕа. Буолан ааспыт чемпионакка миэстэлэспит аҕыс Саха сирин боксера Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Инникитин Казаньҥа универсиада уонна атырдьах ыйыгар сүүмэрдиир күрэхтэһии кэнниттэн аан дойду чемпионатыгар дойду чиэһин көмүскүүр састаап биллиэҕэ. Дьокуускай куорат 17 нүмердээх оскуолатын төрөппүттэрин көҕүлээһиннэринэн Олоҥхо дойдутун кустуга диэн маҥнайгы республикатааҕы оҕо талаанын көрүү күрэхтэһиитэ ыытылынна. Түһүлгэҕэ 15 улуустан биирдиилээн, бөлөҕүнэн кыттааччылар дьүүллүүр сүбэ иннигэр ыллыыр үҥкүүлэр онтон да атын талааннарын көрдөрдүлэр сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Аан бастаан кылаас иһинэн саҕаламмыт күрэх иэнэ кэҥээн ыырар аатан бүгүҥҥү куонкуруска Өлөөн, Эбээн Бытантай, Анаабыр курдук сирдэртэн тиийэ талба талааннарын көрдөрө иһитиннэрэ муһуннулар. Балалайкаҕа маннык оонньуубут туох этэ ити маннык музыка игин театр курдук. Аан бастаан миигиттэн куттаммыттара ол ол гынан мин үчүгэй эһэбин. Уус Маайа улууһун Күп нэһилиэгиттэн Сыһыы оҕолоро диэн сүрэхтэнэн иккис сылын үлэлиир айар бөлөх кыттыылаахтара республикатааҕы күрэххэ аан маҥнайгыларын кэлбиттэр. Бу иннинэ Ньурбаҕа ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Наһаа үчүгэй Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин көрөллөр, атын оҕолору көрөллөр, эмиэ опыт ылаллар. Ата кыттарым маҕана долгуйабын. Онтон кыттан бараммын хаддар уже сэнилээх буолабын. Конкурс 17 оскуола директора Лена Афонская быһаччы өйөбүлүнэн үөрэх министиэристибэтэ уонна эстрада театрын иһинэн ыытылынна. Бары кэлэннэр баһыыбалыыллар, махтаналлар. Бу буола турдаҕына туох грамоталарын, наҕараадаларын, эҕэрдэлэрин ыла да иликтэринэ наһаа үчүгэй конкурсу тэрийбиккит диэн бэйэлэрэ махтал тылларын этэллэр. Олоҥхо дойдутун кустуга кыттааччыта элбэҕинэн сибээстээн икки сиринэн 17 оскуолаҕа уонна университет культурнай киинигэр ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэ биэс хайысханан барыта 105 нүөмэри сыаналаата. Үҥкүүһүт хахаринери буолбакка, билимин элбэҕи көрөр буоллаҕым дии. Онно көрдөхпүнэ, аан дойду таһымнаах даже номердар баалар көтө көннөрөн биэрдэххинэ. Түмүккэ үҥкүүгэ Өлөөнтөн Долбор хоту дойду норуоттарын фольклоругар Анаабыртан Уохтала Далгаан ансаамбыла, ырыаҕа Намтан Кирилл Матвеев, уус-уран ааҕыыга Мэҥэттэн Түҥүлүчээнэ чабырҕахсыттарын бөлөҕө уонна фольклорга Чурапчыттан олоҥхоһут Саяна Попова Гран-при үрдүк аатыгар тигистилэр. Кыайыылаахтарга ЖК телевизор туттардылар. Маны сэргэ лауреат, дипломан ааттара сүрэхтэннилэр. Нургана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.